Donc on est ici au Fizz, juste devant le stand des illusions, avec le résident des stands. Le mec qui depuis mardi est ici. T'es depuis mardi lundi, ici, non? Lundi, mon gars. Depuis lundi ici. D'ailleurs, tu dors où? Dans la rue, mon gars. Tu dors dans la rue? Dans la rue. Cette nuit, je suis dans la rue complètement vénère, quoi. Il m'est arrivé des histoires de psychose. Alors, je vous raconte, bienvenue au Fizz 2008, en face du stand des illusions, quoi. Ce soir, je me suis mis la race. Là, je me suis fait embarquer par les keufs tout à l'heure. J'étais complètement vénère. Ils m'ont mis genre les bras dans le dos, les pieds dans le dos. J'étais comme ça, je pouvais même plus bouger à cause des gars du Fizz, quoi. Quand je me suis relevé, il y avait trop de policiers autour de moi. Ils ont dit vas-y Crash, est-ce que t'as des papiers? J'ai dit mon gars, j'ai même pas de papiers. Ils m'ont fouillé tout le corps. Ils ont fouillé toutes mes poches. Ils ont dit oh mon gars, t'as une carte d'identité? Mon gars, la carte d'identité c'est des papiers. Et là ils m'ont dit trop de la merde mon gars. Eh grand corps malade, tu connais mon gars? Regarde grand corps malade quoi. Salut, je m'appelle grand corps malade, je suis un putain de psychopathe quoi. Tu veux voir mes tatouages sur le corps mon gars? Vive le fils de pute quoi. À tous les fils de pute. T'entends pute nègre? Le roi Enoch mon gars. Là que je suis pas dans les rues en train de vendre des stupéfiants. J'écoute le roi Enoch dans ma berline de luxe. T'entends pute nègre mon gars. À base de bling bling, cocaine, deals. Waouh. Eh mon gars, le fils c'est un truc de psychopathe pour WAM. Ce matin je me suis réveillé sur des cartons là-bas derrière. Genre les gens ils sont arrivés, ils ont dit ouah Crash. Et moi j'étais là. Salut c'est Crash. Complètement allongé sur des cartons. J'ai mangé un sandwich dans la nuit, j'ai dormi. Le gars il est venu après moi ce matin en courant. Il m'a dit vas-y tu dégages, tu dégages, tu dégages. J'ai fait vas-y nique ta re-aimé quoi. Mon gars on s'en bat les couilles. La plus herbe des biatchs de tout le Fizz quoi. Chat. Salut. Je me sens pas du tout Bienvenue au Fizz. Je vous présente la meuf la plus herbe du Fizz quoi. Le plus quoi? La plus herbe. Herme? Zerme. Zerme, tu peux traduire? Ça veut dire que tu sers à rien avec nous aussi. Tes lunettes aussi, ça sert à rien. Ah mon gars. Je suis une fille. On s'en bat les steaks parce que tu ressembles tellement à rien qu'on pourrait dire les deux quoi. Oh les grosses te pues là, venez. Venez les grosses te pues. Venez. Oh là là, elles veulent pas venir les grosses te pues mon gars. Alors que c'est ici le Fizz, là où tout se passe quoi. Oh chat à poil. Viens. On va à You Park. Salut mon gars, c'est face à la caméra, on est complètement fracasse. On est du Nord-Pas-de-Calais quoi. Eh, le pâté. Le pâté. Ça va? Ce qui est bon dans le pâté, c'est toujours le gras, quoi. C'est ce qui fait le meilleur du pâté. Ah les gars, ils disent trop de merde ici. Voilà là. Genre là, on a la maman gros lolo. Eh toi t'as le lapin, ouah, trop chill quoi. Alors les gars, laissez-moi vous présenter Pierre qui roule quoi. Là, Pierre qui roule dans tous les sens. Alors ici, à chaque fois que je suis venu, je me suis fait virer les gars. Alors, moi je vais voir Mounigan. Eh Mounigan. Regardez comment ça se passe ici. Vous voyez, ils acceptent pas les gars hardcore mon gars. Vas-y dégage. Moumounigan. Eh les gars, je vous présente Mounigan. C'est le gars le plus rentré du Fizz. Vous kiffez ce gars-là hein? Mon gars, t'es le gars le plus rentré du Fizz. Franchement, il vous fait taper des barres de... Ouais mon gars. On est là ma gueule. Alors là, on est complet. Redemption mon gars. Alors mon gars, est-ce que tu vas me faire une petite goutte de bière quoi? Non, y'a pas moyen. Mon gars, je t'ai fait tease. La marque alcoolique. Eh, 3 choses pour le Fizz. Le ride, la remier et le soleil mon copain. Et les tepus mon gars, t'as oublié les tepus. Alors 3 choses. Attends, moi je représente. Allô mec. Écoute, moi je fais du wakeboard. Wakeboard 5 millions. Grande motte. Écoute-moi, attends. tease mon gars. Oh, 3 choses. Le soleil. Et les tepus. Le wake là c'est les Américains, il y a des gros trucs au wake. Wakeboard, Fizz, et on est là, Redemption, au stand. Redemption. Et que tous les jeunes s'amusent aujourd'hui.
Avec le soleil. Sous le soleil de Montpellier. Alors ça, je vous présente cette peau quoi. Moi je PD. PD Crew, Fils de pute. fils de pute, il a dit lui-même. Il a trop bu ce chien. Il a trop bu ce chien. Et sa mère c'est ma chienne quoi. Jette-moi des caillasses. Mon gars, quand tu seras visé, tu pourras venir me chiller quoi. Alors les gars, là, c'est du vraiment lourd. On va voir la meuf la plus fraîche du Fizz. Elle s'appelle comment? Elle est périmée la meuf là. Elle est périmée, elle vient de me le dire elle-même. Je suis périmée madame. Dans ton cul est périmée. Madame dans ton cul. Et ça c'est rien de le dire quoi. Magnifique. DTC dans ton cul quoi. Madame DTC est ici parmi nous. Allez venez. Il y a du dungeon. On est complètement fracasse. Ici au Fizz. Alors mon gars. Putain, jolie caméra. Jolie caméra. Ah, jolie caméra. Mais y a pas que la caméra qui est jolie. Oh, belle lunette aussi. On est là pour se mettre la race quoi.